toimuv ändeleb siin riigis rahvale. Palu, millega alati mul see sama saad mulle meelde, et ma arvan, et see oli 80. Algus või 70. lõpp, kui ma seda laulusin mingisugusel ülevaatusel. Ja siis olid sellised ametnikud nagu instruktorid teatavatest kontoritest. Ja keegi tuli lava taha ja siis, et mis te sellega mõtlete, Tamra, et ilus on ikkagi Isamaa pole. Ja ma kuidagi ütlesin, et mina ei mõtle midagi, et Ando Rommel mõtles sellega midagi. Aga ilus on ikkagi Isamaa pole. Hey, I'm just a part of your time, yeah.